Եկեղեցաշինութեան արարողութեան կարեւոր մէկ մասն է, մինչ եկեղեցին հիմը եւ անկիւնաքարը կը դրուի, այդ անկիւնաքարին եւ հիմին մէջ կը դնենք տուփ մը, որու մէջ կը դրուին կարգ մը առարկաներ, որոնք կը խորհրդանշեն եկեղեցին, եկեղեցիի ժողովուրդ, անոր հաւատքը։ Ասոնք բոլորը կը դնենք մէջը։ Ժամացոյց, երգարան, լրատու, եւ նաեւ անշուշտ այս տուփին հետ կը դնենք անկիւնաքարը։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Յայնժամ կ'երգեմ հոգեւին Տէր Փրկիչ, ինչ մեծ ես դուն, ինչ մեծ ես դուն։ Ահաւասիկ ինչ զգացումներով ես կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ այսօր եւ կը մաղթեմ, որ այն ճանապարհը, որ բացուած է մեր առջեւ, ամբողջական հայութիւն, բոլոր բաղկացուցիչ մասերով եւ գնահատելով ձեր այն առողջ եւ գովելի կեցուածքը, որ պատմականօրէն ալ ճիշդ է եւ իրողականօրէն ալ ճիշդ է, եւ որ կ'ըսէք դուք միշտ մեր մայր եկեղեցին, ապրի։ Մենք ալ կ'ուզենք ըլլալ մայր, այնպէս ինչպէս Աստուած ուզած է, որ այս եկեղեցին ըլլայ մայր իր բոլոր զաւակներուն։ Հայոց կաթողիկոսը գնաց հայ եկեղեցու հոգեւոր պետը եւ ողջունեց պաշտօնապէս 150-ամեայ վաստակը մեր աւետարանական եկեղեցիներու, ըսելով բոլորին. «Վէճերը պատմութեան մէջ թող մնան, բանակցութիւնը եւ գործակցութիւնը եւ սերտակցութիւնը եւ եղբայրակցութիւնը դառնան մեր նոր ճանապարհը, այս է օրուան պահանջքը, այս է մանաւանդ Աստուծոյ պահանջքը»։ Երբ մենք կ'աղօթենք, չենք կրնար խտրութիւն դնել իրարու։ Երբ մենք Աւետարանը կը թարգմանենք, չենք կրնար խտրութիւն դնել իրարու մէջ։ Փառք կու տանք Աստուծոյ, որ մեզ կանչած է մեր ծառայութիւն ունենալու որպէս հայ աւետարանական եկեղեցի Սիդնիի մէջ, եւ մենք ունինք զանազան գործունէութիւններ, անշուշտ կ'ուզեմ սկսիլ կիրակի օր մեր պաշտամունքով, հաւատացեալներ Սիդնիի տարբեր շրջաններէ կու գան, նոյնիսկ անձեր կան, որ 1.5 ժամ կը ճամբորդեն եւ կու գան մասնակցելու մեր պաշտամունքին, փառք կու տանք Աստուծոյ, եւ շաբթուն մէջը ունինք ուրիշ գործունէութիւններ, երկուշաբթի քոյրերը կը հաւաքուին Աստուծոյ խօսքին շուրջ, երեքշաբթի ընդհանուր եկեղեցին կը հաւաքուի եւ այս ուղղութեամբ մեծ թիւով հաւատացեալներ կու գան եւ այս վերջին տարիներուն բաւական աճ արձանագրած է ներկաներուն թիւը, ինչպէս նաեւ հինգշաբթի քոյրերը կը հաւաքուին ունենալու իրենց տիկնանց պաշտամունքը, ուրբաթ օրերը մեր երիտասարդները եւ պատանիները, ջանից եւ պատանեաց խումբերը կը հաւաքուին իրենց գործունէութիւնները ունենալու։ Նաեւ մենք ունինք մեր փառաբանութեան պաշտամունքները ամիսը անգամ մը, ունինք նաեւ զոյգերու խումբը, թէ երիտասարդաց, թէ չափահաս զոյգերու խումբը, որոնք հերթաբար կը հաւաքուին իրենց գործունէութիւնները ունենալու եւ ընտանեկան նիւթերու շուրջ մենք կը խօսինք։ Վերջին 10 տարիներուն նաեւ մենք ունեցանք զանազան յաւելումներ մեր եկեղեցիին կեանքի մէջ, կրնամ յիշել խաչքարը, որ մեզի նուիրուեցաւ 2017 թուականին, նաեւ մեր նոր պատուհանները, իւրաքանչիւր պատուհան, որ Տէր Յիսուսի կեանքէն դրուագ մը կը ներկայացնէ, Հայաստան պատրաստուեցաւ եւ այդ պատուհանները մենք ներկայիս եկեղեցիին մէջ ունինք։ Նաեւ այս վերջին շրջանին մեր տանիքին վրայ ունեցանք solar panel-ներ, Եւ նաեւ վերջին յաւելումը՝ քարոզի ընթացքին թարգմանութիւնը։ Այս պատճառով շատ մը անգլիախօս անհատներ կու գան եւ մեր պաշտամունքին կը միանան եւ կ'օրհնուին այս ծառայութեան պատճառով, թող Տէրը փառաւորուի։ Կիրակի օր կը հաւաքուին մեր կիրակնօրեայի մանուկները, մօտաւորապէս 25 մանուկներ կը հաւաքուին, ունինք մօտաւորապէս ինը ուսուցչուհիներ, որոնք հաւատարմօրէն իրենց բաժինը կը բերեն եւ Աստուծոյ խօսքը մեր մանուկներուն կը սորվեցնեն։ It's important for the kids to grow up in the church that helps them to learn the truth, know who they are in God, and be surrounded by people who live out faith. It gives them the strong foundation so when life gets hard, they have something real to stand on. The children of this church are seeds being planted today to bear fruit for tomorrow. The children of this church is the future and to prepare themselves to become disciples of God and to serve God. The children of our church are part of the family of faith and disciples in training.